Deputadu José Agostinho Sequeira Sumocho entrega hikas kareta ne'ebé durante uza hanesan membru Parlamentu hafoin remata mandatu ba bankada parlamentár. Hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu José Agostinho Sequeira Somocho konsiente kareta ne'ebé nia uza durante mandatu ne'e patrimóniu Estadu nian, tan ne'e kuandu mandatu hotu tenke entrega hikas ba bankada parlamentár foun. Nune'e iha kinta-feira, loron 15 fulan ne'e, membru Parlamentu Nasionál ne'e entrega hikas kareta Estadu ho marka Pajero Sport ho sapa matríkula 88-55, kór mutin, ne'ebé durante ne'e uza ona hodi halo servisu fiskalizasaun iha baze ba bankada sesta lejizlatura. Ne'ebé entrega ba saida, kinta lejizlatura ou sesta lejizlatura, sesta lejizlatura mak sei halo jestaun, sei to'o tinan tolu, to'o 2025, com certeza ke ne'e to'o. Bom, ne'e problema ida-idak nian. Hanesan ha'u hanesan reprezentante povu ne'ebé lakohi problema. Dala ruma ita bá hatán fali iha tribunál tanba kareta. Tan ne'e mak ohin ne'e ha'u hanesan konsiente. Konsiente mai entrega kareta ne'e. Tanba ha'u la'ós deputadu ona. Sasán sira be Parlamentu nian, ha'u tenke mai entrega. Karik, hanesan ida-idak nia responsabilidade, kareta para fatin mak ne'e, liman-liman nian mak ne'e, ha'u mai para ida-ne'e, depois entrega sasán ba bankada, depois aban-bainrua deputadu sira foun mai. Nia garantia kareta Estadu ne'ebé nia entrega hikas ne'e ho kondisaun di'ak hodi fó fali ba deputadu sira seluk iha sesta lejizlatura para bele uza hodi hala'o servisu fiskalizasaun iha baze. Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.